Экономист, экономист. Диаконты хӕрӕфырт загътай, нӕ? Кӕцон дӕ? Ногираг. Ага. Ма кого. Дзур, дзур, дзур. Къодайрагау можно. Ма ном Эдуард, мама Челдыты стаж сомихаг дӕн, Багдасаров. Мӕскуыйы ахуыр кӕнын. Ам цы кусыс? Ахуыр кӕнын. А, ам цы клубы, ирон ӕвзаджы клубы цы кусыс? Цӕмӕ ӕрбацыд? Мӕ мадимӕ ӕрбацыдтӕн. Мад кӕдӕм цӕуы, Ирон, ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын. Ой, дӕ сӕрӕбон бирӕ рбауад, уон искӕй дӕр ӕндӕр туджы мыггагӕй дӕр Ирон ӕгъдӕуттӕ. Бынтон ӕндӕр туг нӕу. Ну, бынтон нӕ, фӕлӕ дзы уӕддӕр хӕццӕ кӕны. Эдуард у, Эдуард у шахматист. Да? Осетии представляет кӕны о России. Высшей лиги. Пожалуйста, у нас Жежун, жей бафарстой, даже не патрайжон Челдыты Зоя, Джиоты хӕрӕфырт. Мӕскуыйы цӕрын. Ды дӕр Фейсбукӕй базыдтай хабар? Фейсбукӕй базыдтон хабар, мӕнӕуи дӕр ирон ӕвзагы хабӕрттӕ, ирон ӕгъдауы хабӕрттӕ кӕмфӕнды дӕр вӕййы. Молодежь. Фӕсивӕд, фӕсивӕд. Фӕсивӕды хабӕрттӕ, хистӕрты хабӕрттӕ алы ран дӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕхи хӕдзарӕй дард куы аивӕд. Ӕмӕ цы йӕ, ӕмӕ цы йӕ ӕгъдауы хабӕрттӕ, йӕ ӕгъдауы хабӕрттӕ. Зоя, ты активный. Ӕмӕ арӕх. Ты активный блогер, Зоя. Да. Молодежь худӕт мӕнӕн, фӕлӕ асытӕг фӕсивӕд сомихаг мӕнӕй бараст. Фӕлӕ асытӕггӕ кусын сымах мын ӕй перевод кӕнджыстут «Развитие молодежи на постсоветском пространстве». И регулирование межнациональных отношений пока на общественных началах, но признанная двумя клубами Евразийский союз и Россия сегодня. Диссаджы ӕхсӕнадон политикон куыстгӕнджытӕ уыды ракуысты. Дарддӕр фенӕм, Хуыцау цы зӕгъа, дарддӕр уый уыдзӕн. Хуыцау хорздзинӕдтӕ ракӕндзӕн, бауырнӕд дӕр, мӕстӕм зӕрдиагӕй куы кувай, уӕд. Мӕнӕ уыцы лӕппуйы нӕма базыдтам. Да, я прошу прощения, я вышел по О, телефону. Я плохо знаю осетинский язык, ничего, если я по-русски. Да, я понимать понимаю, а вот я плохо говорю. Меня зовут Ацамаз, фамилия Байкулов. Я актер, учился здесь, да, и живу здесь. Как-то так, да. Дигорцы, да. Ну, они предки выходцы из Махческ, вот оттуда, да, вот. Да. Молодой зӕрдӕмӕ тынг цӕуы дыгурон ӕвзагмӕ мын ӕй сахуыр кӕнут. Нӕ хъазы, пятый скъолайы ахуыр кодта мӕ ӕмгӕрттӕ иуылдӕр дыгурӕттӕ уыдысты. Рынчын уыди мӕ уымӕ гӕсгӕ Куыд ис уый зоныс хабар уызынӕй бамбарын Ӕмӕ иуылдӕр ӕмгӕрттӕ уыдысты дыгурӕттӕ. Уый мӕнӕ уырыссагау афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, с кем поведешься, того и наберешься, зӕгъгӕ. Йе ӕндӕр уымӕн мӕ ӕрыййӕфта йӕ кувӕн бонтӕм. Цы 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 хъуыды кӕнын хъуыди, нӕ цы цы темӕйыл дзурӕм, рагъӕйдӕр Джоргуыбайы бон у, Джоргуыбайы кувӕн бонтӕ. Фӕлӕ куы ркӕсӕм, уӕд цы у Джоргуыба, ӕртӕккӕйӕ чи куыд чи цы зоны, уый уыдон уал радзурдзӕн. Стӕй уӕд уыцы зонындзинӕдтӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ системӕ сараздзыстӕм. Ӕз ма сыл бафтаудзынӕн мӕхиуӕтты, кӕд, кӕд, кӕд сӕ зонут, кӕд, кӕд, кӕд бонӕй дӕсныдӕр ӕмӕ дзы, ӕмӕ дзы цыдӕр хатдзӕгтӕ аизӕр хъуамӕ хӕссат ардыгӕй. Цы у, куыд, куыд бӕрӕг кӕнынц Джоргуба? Цы у Джоргуба? Ирон ӕвзаджы клубы дӕр бирӕ цыдӕртӕ фыстой ныридӕгӕн хистӕр фӕлтӕр. Кӕдӕм кастыстут? Сослан, наа, нӕма федтай? Алы изӕр дӕр ма йӕм бауайут, мӕ хорзӕхӕй, у 5 минуты, нӕ? Уже фӕс, фӕс, гыццыл фӕстӕдӕр мӕ ӕркӕсут йедмӕ, цытӕ фыстой уыдӕттӕ. Цы фыссынц, уый раст у, дзӕбӕх рӕсугъд ныхӕстӕ, куывды ныхӕстӕ. Вообще куывд сама, сам по себе, сама молитва, это вообще отдельная тема для разговора, раст куы зӕгъӕм, уӕд. Уымӕн ӕмӕ это настолько сакрально, Что уымӕн мӕнӕ сахатмӕ йыл тагъд-тагъд адзурай, уымӕн уӕвӕн нӕй. Фӕлӕ дзы ис, цы у, чи у Джеоргуыба? Святой Георгий кӕй хонӕм, уый, нӕ? Ӕмӕ иу дӕр сӕртӕ куыд тилынц, о, дам. Значит, значит, ӕй сымах дӕр рӕдыдӕй ӕмбарут уыцы ныхас. Святой Георгий кӕй хонӕм, уый ирон уаст, лӕгты дзуар, о, хатыр мын уӕд, ирон лӕгты дзуар, о, уыдон сты, уыдон иугӕнӕн ницы хуызы ис. Уый абон ӕрмӕст хуымӕтӕг адӕммӕ кувӕг адӕм нӕ зонынц, фӕлӕ уый у наукон ӕгъдауӕй уже иртӕст. Уый ахуыргӕндтӕ раиртӕстой Васо дӕр, Шамил рухсаг уӕд, стӕй Джусойты Нафи профессортӕ. Можно вопрос? Вы сейчас говорите о том, что это не одно и то же. О, Да. о, это не одно и то же. Ну, Как я раз просто, именно да, не одно и то же. правильно. О, раст, раст ӕй бамбӕрстай. Стӕй Джоргуыба, дзырд Джоргуыба цы нысан кӕны, кӕцӕй у, раст у ӕви нӕ, алкӕмӕ дӕр йӕхи хъуыды уыдзӕнис. Ӕмӕ куыдӕй фӕбӕрӕг кӕнынц ирон адӕм Джоргуыба, цы йӕ зонут, алчидӕр йӕхи хӕдзары кӕны. Ӕз ӕй нӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ ды зонай Ирыстоны йӕ куыд бӕрӕг кӕнынц, уый. Ды йӕ цӕмӕй хъуамӕ зонай, Гуыргоны йӕ куыд кӕнынц мӕ кӕдӕм фӕцӕуынц, ды йӕ цӕмӕй зонай. Понимаешь, фӕлӕ Ирыстонӕй уӕддӕр уый у се ппӕт ирон адӕмӕн, дыгуронӕй, къуыдайрагӕй, иронӕй, цалы диалектон сӕ тӕккӕ уарзондӕр бардуаг. Се ппӕт дӕр ын йӕ бӕрӕгбон чи кӕнынц, ой, кӕмӕ куыдӕй фӕкӕнут, радзурут ма мын ӕй, дзургӕ фылдӕр кӕнут, ӕз дзурон, уый диссаг нӕу. Мӕн фӕнды, цӕмӕй сымах фылдӕр дзурат, мӕ уын зондзинӕдтыл ӕфтаудзыстӕм кӕрӕдзийӕн, ма афтӕмӕй взаг тасдзӕнис. Фарстатӕ дӕттӕм. Фарстатӕ нӕ? О, куыдӕй бӕрӕг кӕнут ӕмӕ хӕдзарӕй куыд фӕкӕнут? Ацы мӕсӕмӕ куыд фӕкӕнут? Куыд кодтат? Уый Ирыстоны куы бад, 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 бад. Нӕ хъуыды кӕнын, куыд фӕкодтам. Нӕ хъуыды кӕныс, сӕмӕ сымах куыд фӕкӕнут? Хӕдзарӕй куыд фӕкӕнут? Сыхбӕстӕ рымбырд вӕййынц, сыхбӕстӕ, хъӕубӕстӕ рымбырд вӕййынц, иумӕ бадзурынц. Нӕ, нӕ, куыд нӕ, афтӕ вӕййы. Нӕ. Ну, алчи йӕхи хӕдзары. Алчидӕр йӕхи хӕдзармӕ. Йӕхи хӕдзары дӕр ма иумӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ къуыри райдиан вӕййы фыдджынтӕгӕнӕн, нӕ? Вот фос аргӕвдынц, уӕд райдайынц. Мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ Машкӕй зӕгъа. Хуыцаубоны, фыццаг хуыцаубоны кусарт акӕнынц алы хӕдзӕртты. Ну, чиныг. Ӕз афтӕ нымбарын ацы горӕты. Чермен, ды та куыд федтай? Федтон. Зоныс. Сыхбӕстӕ ӕмбырд кӕнынц сӕры. Сыхӕгтӕ, уыдон рамбырд вӕййынц ӕмӕ исты акӕнынц. Уый фӕстаг бон. Ну, Фӕстаг бон. Ӕртӕ чъири, ӕртӕ фӕрсчы. Так, атрибуты вы, я слышу, что я только слышу атрибуты этого чуть-чуть. Да. А еще, мама, Сабина, Сабина Шаман, ночь даришь, ты, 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 ты жонешь. Да. Так, хорз, хорз. Можно я Да, да, да. Зӕй афтӕ хъуыды кӕнын ма-иу почти аз раздӕр йӕ фыд ном сӕвӕрдта кусӕрттагы лӕгты дзуары номыл, Джиуӕргуыбайы номыл. Ӕмӕ-иу уыцы кусӕрттагӕн йӕ ном уыди хӕдзары бинонтӕн нӕлгоймагы къахӕн фыццагӕй дӕр кувын. Гыццыл къахы цӕфӕй стыр къахы цӕфмӕ. Мӕ фыццаг хуыцаубон алчидӕр куывта йӕхи бинонтӕн. Уыди Уасилах уыдис бӕлас ахӕм. Вот детство свое рассказываю, что я цы федтон, ӕз ме куыд арӕзтой Южной Осетии. Так, так. Челдытӕ уыди мӕ фыд, фӕлӕ тынг рӕсугъд ус ракодта Дарай. Мӕ уым кусгӕ баззади. Я вам иннӕ урокмӕ мӕ мады лӕвар бахӕсдзынӕн. Красавица, аристократичка джиутӕй. Ӕмӕ иу уыцы Уасиламӕ ӕгъдауӕй ну, бирӕ дзуары бонтӕ нӕм и. Хетӕджы дзуары бон, цалдӕр аз 91 годӕй ма уыцы дзуары бонмӕ дӕр кӕсы. Алы аз дӕр цыфӕнды ирон хъӕуы дӕр йӕхи дзуары бон аз иу хатт. Хуссар Ирыстоны дӕр ма Цӕгат Ирыстоны дӕр. Фӕлӕ ацы бӕрӕгбон уӕзданӕй уӕздандӕр афтӕ бахъуыды кодтон, уымӕн ӕмӕ фыццаг хуыцаубон алы нӕлгоймаг дӕр йӕ бинонты нӕлгоймӕгтӕ тымбыл кӕны ӕмӕ йӕ кусӕрттаг Хисӕн кусӕрттаг ӕргӕвды Уациллайы бон. Ӕмӕ иннӕ хуыцаубоны та хъӕубӕстӕ иумӕ Уациллайы тымбыл кой кӕнӕм, кодтой. Уый Уациллайы кой. Мах та Ну, загътам. афтӕ хуыдтой. Может, что-то неправильно они называли, не отрицаю, фӕлӕ цы федтон, вижу. Ӕмӕ иу уый фӕстӕ та хисӕн бынаты уыди, Джваргуыбайӕн кувӕндон уыди хисӕн бынат. Ӕмӕ аз иу хатт цы дзуары бон вӕййы, уымӕн та уыди хисӕн бынат. Ӕмӕ иу фыццаг хуыцаубон алчидӕр куывта йӕ бинонтӕн хисӕнӕй, фӕстаг хуыцаубон та хъӕубӕстӕ иумӕ тымбыл. Ӕмӕ йӕ бынӕттон мидис уыди уый, ӕмӕ куывтой азы мидӕг адӕймаг Хуыцауы раз цӕмӕй фӕрӕдыди, уыцы рӕдыдтытӕ куывта, цӕмӕй йын хатыр кӕна ӕмӕ йын дарддӕр Йӕ тӕригъӕдтӕй ныббар. Йӕ тӕригъӕдтӕй ныббар ӕмӕ дарддӕр мӕ фылдӕр куывтой нӕлгоймагы къахвӕдӕн, нӕлгоймагы размӕ ссӕуыны тыххӕй. Уый бахъуыды кодта. Хорз, хорз, Зоя, бузныг дӕ, уый дӕр, ксма, уый дӕр уый Хуссар Иры сыгъд алы комы дӕр хицӕн ӕгъдау ис, фӕлӕ сӕ иумӕйаг Бытье нысан определяет психологию. Да, бытье, бытье, совершенно верно. Кшут-ма, уӕддӕр абон нӕ тему лӕгты дзуарыл дзурӕм, лӕгты дзуарыл, нӕ? Верия, афтӕ дзургӕ-дзурын уӕддӕр мӕ цымӕдӕр фӕнды уыцы ном зӕгъын, фӕлӕ мын ӕй нӕ фӕтчы, нӕ? Нӕ фӕтчы. Не мбӕлы, нӕ фӕтчы. Кшут-ма, лӕгты дзуар кӕд кӕнӕм яцы бӕрӕгбон? Ирон адӕмӕй бӕрӕг кодтой Хуыцаубон, хуыцаубон, зӕгъгӕ, Зоя зӕгъы. Осень. Фӕззӕджы. Фӕззӕджы цӕуы фӕззӕгмӕ. Цӕмӕ куыд ӕрцӕуы фӕззӕгмӕ, кӕцӕй кӕдӕм? Я хочу вам определить границы. Кӕдӕй нымайын хъӕуы? Табуафси. Ногиры алы хатт дӕр райдайынц хуыцаубоны. Фӕлӕ мӕ мад иу афтӕ дзырдта, хуыцаубон, дам, раст нӕ хъуамӕ райдайой къуырисӕры, къуырисӕрӕй хуыцаубон афтӕ фехъуыстон. Фыццаг бон-иу фыццаг бон-иу бинонтӕ сӕхимидӕг куывтой. Фӕстаг бон та-иу сыхбӕстӕ ӕрӕмбырд сты. Къуырийы мидӕг та сыхӕн куы иу хуыдта сӕхимӕ, куы иннӕ. Куы Хӕдзар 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 сӕ кӕрӕдзи. Так, ӕркӕсӕм-ма мӕнӕ мӕм хохмӕ зӕгъӕн цӕмӕн фыстон мӕнӕ къуырийы бонтӕ. Къуырийы бонтӕн уый размӕ ӕмбырды айразмӕ куы дзырдтам, нымад куыд цӕуынц бонтӕ. Къуырисӕр, къуырисӕрӕн алы бонӕн дӕр уыдис йӕхи бардуаг, йӕхи зӕд. Нӕ? Кӕсут-ма, къуырисӕр у Уациллайы мӕ Аларды кувӕн бон. Уациллайы бонтӕ райдайынц къуырисӕры, то есть по дням недели, если их. Алардымӕ Уациллайы бонтӕ. Дыццӕг у лӕгты дзуары бон. Лӕгты дзуары бон. Адӕм иу афтӕ загътой, балцы цы снысан кӕнай, балцы искуыдӕм цоммӕ, уӕд ӕй снысан кӕн дыццӕгмӕ. Къуырисӕры нӕ хъӕуы цӕуын, ӕртыццӕгмӕ дӕр нӕ хъӕуы. Дӕ исты искуыдӕм цӕуинаг дӕ, исты хъуыддаг аразинаг дӕ, снысан ма кӕн дӕ балц дыццӕгмӕ. Уымӕн мӕ йӕ бардуаг уыцы бонӕн у лӕгты дзуар. Ма афтӕ куы фӕзӕгъынц, дӕ бон хорз, кӕй бон уый хорзӕх дӕ уӕд, кӕй бон у уый хорзӕх. Мӕнӕ ай бон дыццӕджы бонӕн у йӕ хорзӕх лӕгты дзуар, ома лӕгты дзуары хорзӕх дӕ уыдзӕни. Дзӕгъӕлы салам дӕтгӕ дӕр нӕ фӕзӕгъынц. Растдӕр, Сослан? Так, ӕртыццӕгӕн у йӕ бардуаг, так, ӕртыццӕгӕн уыдис бынаты хсӕн, бынаты бардуаг. Ӕрхъуыды ма кӕнут, Ног азы бӕрӕгбон куы фӕкӕнынц хӕдзарон. Воскресенье неправильно, да? Воскресенье Хуыцауы бон. Хуыцау стыр Хуыцауы бон. Алы бонӕн дӕр ис йӕхи бардуаг. Ӕмӕ бон райдайы уыцы бон райсомӕй, нӕ? Ну вот, например, дыццӕг лӕгты дзуары бон. И он начинается в понедельник вечером. То есть куырталын. То же самое, среда здесь ӕртыццӕг начинается бынаты хицау, дыццӕг куы изӕр ӕрталынг, вот уже ӕртыццӕг райдайы. Тут не идут расчет по часам суток. Нет, ну имеется в виду, отмечают же с воскресенья до воскресенья. Дарддӕр хъус, дарддӕр хъус. Пусть дорожай, матах. Уый уын ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг бамбарын кодтон, что у алы бардуаг, алы номыр, алы къуыри бонӕн дӕр ис йӕхи бардуаг. Уый афтӕ. Лӕгты дзуары бӕрӕгбон, кувӕн бон райдай, бӕрӕг кӕнын райдайынц Майрӕмы куадзӕнӕй, къӕлиндар дӕр нӕ уыди къӕлиндар. Не именно числа 24-го начинается Джеоргуыбай. Нет, не 25-го, не 27-го, не кӕцы. Майрӕмы куадзӕнӕй, уый та уыцы бонтӕ та ӕрыййафынц августӕн йӕ дыккаг хаймӕ. Йӕ дыккаг ӕмбисмӕ, вторая половина августа. 12 къуырийы куы рацӕуы, уӕд ӕрыййафынц Лӕгты дзуары кувӕн бонтӕ. Джоргуыбайы бӕрӕгбон уӕдмӕ ӕрыййафы. Бамбӕрстам ӕй? Майрӕмы куадзӕнӕй 12 къуырийы куы рацӕуы, анымайӕм ма сӕ, уӕд нымайгӕ дӕр сӕ куы акӕнӕм, уӕддӕр афтӕ цӕуы. Сентябрь, октябрь, это уже 8 недель. Вторая половина августа еще 2 недели. Иу мӕйы 4 къуырийы нӕй. Майрӕмы куадзӕны августы кӕрон вӕййы, Ома август, 28-29. ну, августы кӕрон, кӕмӕ куыд рыййафы, афтӕ, нӕ? Ну, августы астӕу Сабатыл. Сабат, о, фӕлӕ я к тому, что 2 къуыри, 12 къуырийы куы рацӕуы, уӕд фӕкӕнынц Джоргуыба. Джоргуыбайы бонтӕ рыййафынц ноябры дыккаг хаймӕ, ну, 20 числа, йодмӕ, фӕззӕгмӕ. Фӕззӕджы та цӕмӕ кӕнынц Джоргуыба? Почему именно фӕззӕг, адӕм цӕмӕ зӕгъы? Адӕмы дин, ацы ппӕт бӕрӕгбӕттӕ баст сты иугӕр адӕмӕн сӕ динимӕ, стӕй сӕ мифологиимӕ. Мифологи, миф, миф у бердзенаг дзырд, амоны таурӕгъ, кадӕг. Ер уыцы таурӕгътӕ ӕмӕ кадджыты иумӕ цы наука ахуыр кӕны, уый та мифологи. Мифологи ӕмӕ дин сты дунембарынады, адӕймаджы дунембарынады цӕджындзтӕ. Останавливайте, я вижу глаза. Что такое дин? Дин, Вера. религия, вера. А второе слово? А? Какое? Я его не произнесу. Ну ладно, я не Дунембарынад. Как? Мировоззрение, Мировоз- дунембарынад, мировоззрение, как человек понимает это, в каком он измерении. Раст Сослан? Кӕд не одной раст. То може відповідати. Ацӕмӕй цӕмӕ кӕнынц, нӕ? Да, Тыххӕй ӕмӕ фӕззӕджы зӕххӕй сӕмбырд вӕййынц. О. Бӕркады бӕрӕгбоны цӕмӕ хонынц? Сӕ бӕркад, сӕ Вот, хорз Зӕххытӕй исынц. куы сӕмбырд кӕнынц. Адӕймаг вӕййы ӕппӕт куыстытӕй, хӕдзары ӕдде ӕппӕт куыстытӕй уӕгъд, сӕрибар. Ӕмӕ хъӕздыг. Хуыцауӕн мӕ дауджытӕн, зӕдтӕн сӕ ном ссарынӕн сӕрибар куы уа, уӕд. Йӕ зӕрдӕ не хсайы йӕ хосгӕрдугӕрдӕнмӕ, йӕ зӕрдӕ не хсайы йӕ мӕкъуылтӕ хӕдзармӕ ӕрбаласынмӕ, йӕ фосӕн йӕ зымӕгиуат бакӕнынмӕ, йӕ хортӕ бафснайынмӕ. Ӕппӕт уыцы куыстытӕ конд куы вӕййынц, мӕ дӕ къутутӕ дзаг куы вӕййынц, уӕд цӕуылнӕ кӕна уыцы бӕркад, бӕркады бӕрӕгбон дӕр уымӕн хуыйны. Фос бирӕ, хор бирӕ. Ӕсбад, ӕркув, мӕ Хуыцауы ном сыгъдӕгӕй ссар, ӕнӕзӕрдӕхсайгӕйӕ искӕнӕ. Хуымӕтӕджы нӕ уыдис, дзӕгъӕлы йӕ нӕ кодтой Лӕгты дзуары кувӕн бонтӕм адӕм 2 къуырийы раздӕр-иу райдыдтой ӕмкъайон, царды мидӕг ӕмкъайон бастдзинад йӕ зӕрды кӕмӕн уыди бакӕнын, уыдон-иу рагацау райдыдтой минӕвӕрттӕ ӕрвитын, хӕдзаронӕгтӕ цӕуын, цӕмӕй-иу сӕ чындзӕхсӕвтӕ ацы къуыримӕ саразой, Лӕгты дзуары бӕрӕгбонмӕ саразой. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ-иу адӕм афтӕ нымадтой, зӕгъгӕ, дам-иу цы дыууӕ ӕрыгон уды баиу кӕной сӕ цард, уыцы бӕрӕгбоны рӕстӕг, нӕ, йӕ кувӕн бонты, уыдон амондджынӕй, ӕппӕт амондджын уыдон уыдзысты. Афтӕ нысан кодтой. Поэтому старались сӕ чындзӕхсӕвтӕ чызджы рдыгӕй дӕр, лӕппуйы рдыгӕй дӕр саразын Джоргуыбайы бонты. Сӕ уый бӕркад бирӕ цӕуыны алцӕмӕй дӕр. Сӕ хъуыддаг. Раст. Можно вопрос? О, А сейчас осталось это? Уыды, уыды, цӕуылнӕ? Уыды ма, уыды, уыды фӕззӕг цӕмӕ скӕнынц чындзӕхсӕвтӕ? Фӕззӕг у, сентябрь дӕр скӕнынц, октябрь дӕр скӕнынц, фӕлӕ адӕм афтӕ нымад. Уӕддӕр ма цыдӕр куыстытӕ уӕддӕр баззайы кӕнинӕгтӕ, нӕ? Зӕхкусӕг, уӕддӕр адӕм сӕ фылдӕр зӕхкусӕг уыдысты. Нӕма уыди ӕндӕр царды иннӕ къабӕзтӕ, нӕма афтӕ райрӕзт, рӕзты къахыл нӕ лӕууыдысты. Зӕххӕй ӕндӕр ницӕмӕй цыди цард. Ма адӕм адӕймагӕн йӕ сӕйраг йед уыдис зӕхх, фос ӕмӕ зӕхх, ӕндӕр сӕ цард ницӕмӕй цыд. А, ну, Коммерция и прочее, это все пока не. Ну, я чтобы лучше просто Да, утрамбовать. пожалуйста. Получается, это примерно как у всех народов, по большому счету, да, в язычестве. Многие, Языч, да. безусловно. Многие праздники, большинство были именно Не, не после просто уборки так урожая, получается, этого, фӕлӕ этого. зонут, мах абон стӕм иугӕр Мгм. чырыстон диныл Всё, я хӕстадӕм, нӕ, понял. афтӕ йӕ нымайӕм. Этого не Уымӕн знал. ӕмӕ райстам дӕсӕм ӕнусы чырыстон дин. Фӕлӕ уа, опять, Лӕгты дзуар у муртаттаг дин. Чырыстон дины разӕй нӕм уыдис муртаттаг. У фыст Лӕгты дзуар уырдыгӕй бардуаг ист кӕй у, уый бӕлвырд бӕрӕг у. Ныхас цӕуы, чырыстон дины разӕй нӕм муртаттаг уыди. Ай, муртак кӕнӕ муртатаг, языческая вера, языческая религия, муртатаг дин. Адон фехалон, адон фехалон. Ну мы же по сути язычники. Я сейчас объясню, кстати, по сути язычники. Муртатак. Муртатак, кӕнӕ муртак. Кӕнӕ муртак. Языческая вера, язычек, да, муртатак. Муртатак. Аг фӕсывтуан тынг фӕдзӕгъы. Муртатаг дин. Кшутма языческая вера. Что еще? Что-то я еще мама хъуыдыимӕ цыдӕр уыдис, зӕгъын уыцы динимӕ баст. Лӕгты дзуар, нӕ? Лӕгты дзуар уырдыгон дин. О, чырыстон уырдыгӕй нӕм ӕрбацыдис. О, иннӕ та, иннӕ цӕмӕн ӕй абон, цӕмӕй хицӕн кӕны, зӕгъӕм, ирон лӕгты дзуар, нӕ? Фыссын мын ӕй уӕддӕр ӕмбары, дзурын мын ӕй не мбары. Так, чи сты мӕнӕ ацы дыууӕ? Разные. Святой Георгий это римский полководец. Да. Он вообще никакого отношения к Ваштарджи не имеет. Это первое. И второе, Ваштарджи никогда не убивал Капундара, потому что Капундар у вас дух земли. И вот это вот совмещение религии дало такое вот, что все, особенно москвичи, когда кто-то приезжает, рассказывают, я объясняю, что у нас всегда второй тост за Святого Георгия. Никогда Святого Георгия у нас не пили и не пьют, пьют за Ваштарджи. Два разных персонажа, абсолютно, из разных религий. Сослан, Сослан, нӕ? Сослан. Тынг хорз бамбарын кодтай уырыссагау, уый хорз у. Я извиняюсь, еще момент такой. Сейчас приехали, вот из этого, с Хельвански приехали, да, и стали везде кувандон делать Святого Георгия, конкретно убивающего змея. Вот то, что поставил, например, Тотьев у нас скульптуру в Лагирском ущелье, Ваштарджи, который вот в горах, Да. он же 2 раза падал. Я потом говорю, ты ж туда поставил святого, ты не Святого Георгия поставил туда, а не Ваштарджи, потому что у него под ногами змей, которого он убивает. Жаляка. Да, и он его, и горы его не принимают, и все равно они его суют туда, и суют. Кувандон же внизу Ваштарджи. Из-за этого Причем я здесь хотела Святой Георгий? сегодня, чтобы картинка была, я А сейчас будет, просто человек опаздывает. А, да? Который напечатал. А как вы сказали, змея будет звать? Жаляка. Многие истории В сказках есть это, жаль. Да. Мӕнӕ Сослан раст зӕгъы, уырыссагау ӕй кӕй бабары кодта, стӕй йӕ мидис, йӕ хъуыды уый раст у. Фтауинаг ӕм цы ис, уый. Куыдӕй равзӕрди этимологийы дзырдӕн ӕмбарӕм? Давай этимологимӕ ӕркӕсӕм, ӕмӕ уӕд уый фӕстӕ рахиздзыстӕм, мӕнӕ Сослан кӕй дзырдта, уымӕ. Кӕсут-ма, чи зоны, мӕнӕ ам Уастырджи цы у, уый. Ой. Лӕгты дзуар цы у, амонын. Лӕгты дзуар. Вас, это же святой чистый, да, вас. Залина, Вы вас, имеете в виду трактовку самого слова? Этимологию, да. Всё, я понял. Нӕй, ничи? Да? Раст мӕнӕ айуалын раст загътат. Уас нысан кӕны святой, святость, рухс. Мӕнӕ йын ацы хай та. Ну, я не знаю, слышали или нет, мы в этом году начали проект «Парк ангелов» в Беслане делать. Что делать начали? Парк А, ангелов. «Парк ангелов». Да, и в продолжение этой темы мы выпустили календарь ну, на тему Осетии, соответственно, там виды Осетии. Ну, как получилось, там строго не судить. Вот, на сегодняшний день мы его распространяем в Осетии, вот с новой недели он уже есть в магазинах, просто пока он, ну, там, через бухгалтерию не оформлен, но с понедельника будет продаваться. В Осетии, в Москве тоже есть, я оставил какую-то часть тиража, ну и через своих знакомых, друзей распространяем. Чернин тоже попросил, один календарь. В принципе, для него привез, он говорит, ну, в клубе можешь выступить, тоже рассказать, может, кто-то еще захочет. Вот. В принципе, я могу Чермену его передать, он Спасибо. откроет, покажет его там. А, этот, ну, Цена календаря символическая, 500 рублей, посмотрите, Да. если да, кто-то хочет. Вот. Я, у меня, в принципе, в машине ничего нет, я могу вам принести тогда, или оставить Чермену, вы мне потом заберете. Вот. Ну, соответственно, Я еще не видел, я сам еще. календарь выпущен, ну, там на мои личные средства, но все средства, что будут, короче, то, что заработаем, это все будет опять-таки использоваться на парк. Мы весной планируем там сделать забор, еще саженцы. Хочу лучшие места Осетии. Ну, как бы вот, вот только можете показать, посмотреть. Спасибо. Спасибо. Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны у зӕдбадӕнты зӕхх. Мӕн ма фӕндыди зӕгъын дыууӕ гыццыл дыууӕ ныхасыл. Зӕд ӕмӕ бардуаг цы нысан кӕнынц, уый. Зӕд ӕмӕ бардуаг, чи зоны, ӕмӕ абон дӕр зӕдтӕ ӕмӕ Дауджытӕ. О, дауӕг, бардуаг, цы цы сты? Духи. Духи, что? А что у нас? Которые? Бардуаг. Бардуаг это покровитель. Зӕд служит. Ангел. Ангел, да, ангел, да, зӕд, так, зӕд ангел. О, Уж да, там да, и да. кого зӕд. Такая картина он был. Да, он вообще. Так, зӕд бардуаг, дуаг, дуаг, уыдон та сты. Дуаг, это покровитель. Покровители Да. божества, не? Покровители божества. Ома сты уыдон афтӕ сӕ схонӕн ис, уыдон схонӕн ис чысыл хуыцӕуттӕ. Зӕдтӕ цӕрынц уӕларвы. Уӕларвы. Дауджытӕ цӕрынц зӕххыл. Ӕмхиц сты адӕммӕ. Ома исты фыдӕх ракӕнынц, адӕмӕн фыдӕх исты фыд ракӕнынмӕ ӕмхиц сты. Уый тыххӕй сыл адӕм кувынц, уый тыххӕй сыл адӕм йед кӕнынц, задабривают, то есть сӕ ном сын арынц. Вот, понимаете, чтобы эти божества на них не обозлились, фыдӕх сын ма ракӕной, знаггад сын ма ракӕной, уый тыххӕй сын конд. Зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ Хуыцауӕй сконд сты, нӕ? Ксма Нарты сӕфт дам уымӕн ӕрцыдис. Иннӕ, уӕддӕр та нӕ практикон ӕгъдаумӕ нал хӕццӕ кӕнӕм. Уӕддӕр та иу ныхас ныхас куыд сайы, дзырд сайы фӕзӕгъынц. Ис мӕм ахӕм Нарты адӕм, фӕнды мӕ прям вот зачитать, потому что это самое такое яркое, что, чтобы мне. Нарты ӕртӕ дзыхӕтты, помимо, вы знаете, да, тымбыл, тымбыл чъиритӕй фӕстӕмӕ, тымбыл уӕливӕхтӕй фӕстӕмӕ ис ӕртӕдзыхон, треугольные пироги. А что значит они? Что они значат? Кто знает? Поминальные. Как? Поминальные. Да нет, это Поминальные? праздничные, Нет, наоборот, ни в коем бывают. случае не поминальные. Это наоборот ритуальные. Ну, ну, два пирога же, вот, два Это пирога. ритуальные два пирога. А что означает? Треугольный, треугольный. Нет. Треугольные, что означает? Что такое треугольные пироги, как они появились вообще, почему, с чего? Никак, да? Никак, ни у кого, ничего? Есть мысли какие-нибудь? И что куда таишь? Ну, как-то с Троицей, наверное, связано этот, С Троицей? Ну, как вариант. Я думаю, с каким-то загробным миром, что-то с мифологией связано. У каждого свой вариант. Шутма. Уӕдӕ ӕртӕдзыхоны, ӕртӕ дзыхы. Треугольный. О, ӕртӕдзыхы, ома ӕртӕкъуымы, афтӕ сӕ схоны. А иначе в осетинском языке треугольник называется ӕртӕкъуымон. Ӕртӕкъуымон, но это в геометрии, как в геометрии. Только у меня вопрос теперь мой возник. С этими понятно, да? С этим разобрались, вот с кругом, да? С круглым. А у меня теперь мой вопрос возник. Ӕртӕдзыхон уӕливыхтӕ, стӕй уӕливых, уӕливых ӕви уӕлибӕх, цы у, цы уый, цы у, куыд ӕй мбарын? Как правильно, куыд ӕй мбарын? Уӕлибӕх ӕвзаджы. Дӕлмӕ уыцы уӕлибӕхтӕй рахӕссут. Къӕбицы уӕливыхтӕй рахӕссут. Раст куыд у, кӕмӕ куыд кӕсы? Ира, ды куыд зӕгъыс? Уӕлибӕх. Суислам, и та куыд зӕгъыс? Уӕлибӕх. Та? Уӕлибӕх. Уӕлибӕх. Та? Уӕлибӕхтӕ, не? Фӕдзурынц ма, фӕцӕуыс Зӕринӕ. Как гононию даст. Уадзын, уадзын, уадзын. Уӕлибӕх.